Zacząłem pojmować. Tłumaczę to owcom. Nikt ich nie pilnuje. Zmrok, pusta droga. Od dziś każda owca może stać się wolna. Muszę je otoczyć wierszami jak fosą. Żyjemy samotnie, tknięci melancholią. Bóg wolno dyktuje historię stworzenia. Jadła picia jest w bród, tylko soli nie ma. Wnet wyswobodzą się spod ospałej tuszy, ulecą do nieba wszystkie moje dusze. Kto nie traci ducha, traci coś innego. Tak kurczowo trzymają się żywota swego cierpiący. Paradują na oczach ludzkich wymalowane łzy. Prosto na krzyż i nie zawsze na marne. Opieram swą głowę o szarej wody fontannę i w głębi serca jeszcze w coś tam wierzę. Gdy szykują dla mnie ostatnią wieczerzę.
Marcin Gaczkowski.